Pini abangkan nili nalitum afan voreng AWARSAI APHUTHAK video si nangwan pi iglo. Lapen nalitum chini et potahilo kopia voreng AWARSAI ma labangke nalitum thumbnail ma title along stami thekpon long ik etpo. Stami nili la bangso video along nalitum afan kon ana vacancy si domai STSC lapen kai planning koson ma laso APHUTHAK si niling ingson soni stami nangthan pachini pon ikpo. Lapen aprangsi KARDOM kadoka we afanta lapen nilimen ke kadoka we ta chinila nilimen laki avinasteron lapen non ke langbam labang ke Karbi Tech 2.0 YouTube channel lo lapen labangso channel long nalitum subscribe ke lang pulte subscribe ingon lapen bell arjan ta dui dakan nalitum ber ponik den lala pulte munon pinili azada sonle update once tami nalitum a mobile long nangkle da prang mat nalitum kelang long da prang ya fan lo lapen non 3K playing dapo neli channel ta lasi nalitum kaching honang kachirap dun pen laan na support dun non nalitum lasi nili labangso non la 3K jong se playing lo pulote giveaway bang nili bipon pola si giveaway nalitum jong se chipe hai pulote labangso YouTube channel labang ke nalitum subscribe ik nang po lapen video ta nalitum share nang po lapen a video tina long ta nalitum mesen comment pi ik nang po lala polte nalitum ke hai a chance bangke do iglo tangte la bangso voreng AWARSAI APHUTHAK le thiek bens tame lang polonang mate chithan polonang lapen thiek ben chithan polonang la bangso record men APHUTHAK la bangso article nang litum talang igi pada la bangso video description along stame link bang long ikpo dak pen le nang litum ta details lang pon ikmelo lapen nalitum da screen along thek pon long po ITBP Constable Recruitment labang ke nalitum thek pon long igi 2022 lapen ingsi vacancies bang lagi head constable telecommunication lapen dang number of post bang da nalitum la screen along thek pon long po labang so post bang ke dak 126 bang ke total do 126 to lapen dak ke thak pon do male tumhan 107 lapen female tumhan dak 19 an do lapen pay bang ke dak level 4 as a per 7 CPC lason ke tok do lapen dak arta bang ke 18 to 25 years ang bong molom abang phu kalte abang phitum nang ikpo lapen education qualification lang dam lo pulo tenani tum dak pen thek ponoi 10 kalte 12 pass nang po lapen lason tak tak penang an Kecali sondo pulte nalitum pidon ikmela laan ki untang abang phu abang pido pulte nalitum pan bang asap so joy ikchet po lalo lapen dak siken long lang dam lo pulte siken vacancies bang lang dam lo pulte dak constable do dak bang telecommunication lata lapen dak number of post bang 167 do dak pen ki thak pon pinso atuma fan bang ke 142 lapen arlos pimar tumana bang ke dak 25 an dak post mate vacancies bang do iglo lapen pay level bang da ing sivet lo nalitum dak pen thek ponang po lapen age limit dak ing sivet lo nalitum dak thek ponong igi 18 to 23 years an ang bong molam abang phu abang pinang po lapen qualification bang dak 10 class 10 pass an ta chok ajad recognize pen ta chok lo dak class 10 pass ta lapen application fee bang lang dam na application fee bang la hello nalitum dak thek ponong po UR mate OBC EWS tum handa 100 rupees nei lapen SC ST ex serviceman latum phan bangai lapen female latum phan dak sikang siten lapen payment mode bang kadak nil nalitum dak thek ponong ikpo lapen kai planning a process bang dak subscribe ta tok pon iklo la bang so article long how to apply for ITBP Constable Recruitment labang ke la se interested mate ning kehang abang phu abang phi tum apply dun ikme apply dun ya phan labang so video article ki jutsi mulam nani tum link long igil so link long nani tum ber ignang pon lapen link long ber igdet benefit online application form pudi hadak nani tum registration paprang nang po lapen registration paprang det benefit nani tum online application form po adim ber igol lapen login option wang ikpo login option nani tum login nang po lapen ang ton nalitum personal details lapen education details lapen upload kinang sa documents nalitum upload igna po lapen payment aposta ting penalitum dak pen pi igna po payment
lapen dat nalitum submit ego submit dat benefit nalitum bangso allo bang nalitum print out igdet nang po lapen adet bang chethan pon nang matilang pon nang adet bang da ke check poni la bang ken non ki bang zi la November achiklo dak 1 tarik pen se cheng pon pom mate dat 1 pen se lapen ki jodi bang dak November achiklo 30 molam se dak jod ikpo laban nalitum dak pon thek ponang pon la simpen tanili nalitum pan nang than iglo labangso article aber nalitum dak pen link long pon igi pon nilina pu iglo lapen nalitum dak important links mate web links ITBP recruitment labangso puthak dak long pon ik pon nalitum lapen ITBP labang ke full form copy lo pulte nilinon nang tum hanang piklang pon ikpo ITBP labang ke nalitum dak thek ponang po Indo Egyptian Border Police Force pulo labang ke nalitum dak thek ponlong igi nalitum la screen along lang pon ingon labang so full form bang nalitum la screen along thek ponlong ikpo nalitum dak pen le lang pon ingon la pen nili thiek pen ST la pen SC kan anap vacancy sidoma labang nili advertisement alu long sinampik lang pon ikpo nalitum palas nalitum kado ka vistame nang lang don ikon la pen la hello nalitum la screen along thek ponong po la hello advertisement alu lo nalitum dak pen lang pon ingon dak ketok teng si wet la pen dak ingson soni details ba nili dak penang piklang pon ipo e number on nalitum dak thek ponlongi head constable telecommunication labang so post of vacancies along kan ansi ST toman kidoma labang dak pelang ponona lapen aprang si dak number 1 on nalitum male candidate long lang dam lo pulte male candidate UR tomhan 34 lapen EWS tomhan dak 10 do lapen OBC tomhan 44 lapen SC tomhan 15 lapen ST tomhan le 4 lapen dak total pangrompet pendak 107 apos dolo iglo lason tak tak si female candidate pan lang dam lo pulte female candidate UR tomhan dak 6 lapen EWS tomhan 02 lapen OBC tomhan 08 lapen SC tomhan 02 lapen ST tomhan 01 labang so pos along nalitum jogdun iktame mate try dun iktame Ning Kehang abang phu mate abang phietum lason tak tak si puthot la b number nalitum thek ponlang pot labang constable telecommunication labang nalitum dak thek ponang ko dak bang particulars labang male female phandu iglo labang so dimpen ke thak pon male tomhan UR la tomhan 58 lapen EWS tomhan 14 lapen OBC tomhan dak 38 do lapen SC tomhan 21 do ST tomhan dak 11 do dak pangrumpet pen 142 do lapen ason tatas the female candidates tomhan dak UR tomhan 10 lapen EWS tomhan 02 lapen OBC tomhan 07 lapen SC tomhan dak 04 do lapen ST tomhan 02 dak female candidate dak total vacancies bang dak 25 do iglo lapen pangrumpet pen dak total 167 an dopon no lapen nalitum ke apply duni bang ke nalitum dak thek ponong po dak detail labang so lo long se thek pon iglo na thek pon long ik pon nalitum labang so advertisement alu lang igdel nalitum apply duni stame apply dun igon athema dak lar dak pan ki tokalam do dak nalitum amuni linam piklang article long mang an dak ketok bang el an klang dak des tame klar dak des tame la bang so advertisement alu long bang la dak bang klar dak an nalitum thek pon long ikpo lapin ke apply ning process bang ke nalitum dak thek pon long po online mode ma nalitum www.recruitment ITBP police.nic.in la bang so website long dam pens nalitum apply igna po lapen offline man dak nalitum apply no offline bang ke lapen adet lapen apor bang dak mention pono dak pipono la bang so advertisement alu long to online application mode will be open dak 1st November 2022 pen se open pon po lapen kijutsi la bang ke dak 30 November 2022 nalitum dak screen along lang ponigo mate thek long ponikpo lasi pinia video long bang nilis la thiek pen stamina nalitum phan la bang so our recordment na puthang nali nang than poniklo lapen ning hang abang phu abang phietum nalitum jogdun igon kilong long le bang aphilalam lo stamina nalitum try dan sonte me igi pusi nili hin pen chuning rilo lapen pinia video long bang la anchot lo la simo next video mate kaprega video long le than thu lo nang mate lang polona tangte dome thakme kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel ke lang ara do an pasta me nili hin pen kardom